Udah. Ah, udah itu. Udah tenang deh. Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu berapa banyak soal ini ntar dibikinin. Pak Yani kemana Pak Yani? Ini. Mie ayam. Makan mie ayam biar sehat.